Jig! Dito ka sa likod ko. Bulaga. Kalit, Huwag mo akong galawin. Magagalaw ng camera. Ha? Kalia! Kalit! Yung kambal. Nanay, gayong mo na konti. Yan. Come here. Yan. Oh, yan oh. Dagana na. Come here. Oh, Bakit? Na naman. nadagalan. Tingnan natin kung sino matatalo. Malatalo yan. Ah, Malalaki din. Sino talo? Kali. Sumo. Sumo. Oh, ayan. Sige. Oh. Ayun yung, yung iyakin. Yun yung iyakin eh. Yung lalaki iyakin. Hindi talo. Yung babae hindi iyakin to eh. Oh. Mabait. Kalia love. Wa. Kalia. Napakabait ng bata na yun. Yun Ay, daw iyakin nanay masipag daw pag Nung matulog ka na. Tulog na isa napatulog ko na isa, nasambi isa. Yan, nakapumot. Ayun. Karina, ayan, walit na. Yan. Patay kay Mayor. Oh, ugoy mo si Bunso. Thank you. Kalit. Looking, watching TV. Oh, dalawa ginagawa niya. Nuugoy niya si youngest sister and watching TV. Oh, busy. Busy ka? Busy? Lalakad na ikaw, Kalia. Ay, lumalakad na siya, oh. Kalia, ay, lumalakad na, bebe. Oh, asus, ang ganda-ganda naman ng baby namin. Hello, baby. Kalia, my loves. Oh, may shoot ka na saan. Kalia, ganda. Wala, lumalakad na, oh. Kalia, ganda. Yehey! Nakasmile lang, nakakatuwa. Clap yourself. Yun eh. Uy. Dirty. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear,
as I lay sleeping. I dreamed I held you in my arms. When I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and cried. You are my sunshine, my only sunshine. Tawa-tawa ka pa dyan, ha? Hindi ka pwede maglaro dyan. Nandiyan si Kalia. Ay. Ay, nako. Kalid na to. Tawa-tawa ka pa dyan, ha? Naiinis si Kalia, oh. Kasmile pa siya, eh. Jesus. Kalia! Yay! Kalia! Kalia! Kalia, my love! Yay! Busog ka na? Busog na yan? Ha? Ay, busog. Si Khaled ay busog na yan. Si Kalia, busog na yan. Kalia, my love. My love. Khaled. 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 Smile. Smile. Kalia. My love. Khaled. Khaled Pogi. Khaled Pogi. Kalia, my love. Kalia. Shh. Kalia. Nakatingin kay daddy, oh. Kalia, hi. Suplada. Khaled Pogi. Hey, ang pogi naman yan. Ay, ang pogi. Khaled. Shh. Khaled Pogi. Smile. Smile. Oh. Huwag yan. Humundagalan si Kalia. No. Baby, no. Anak, no. Anak. Anak si Kalia. Nga. Bakit ba nakabantay ka kay Kalia? Ha? Tsura mo. Khaled. Khaled. Khaled.
Kawawa naman, oh, di na ganon yung bata. Uy, di na ganon. Ay, buti hindi umiyak, ano? Hindi siya nadaganan sa katawan. Pag Sa gilid pag na. sa katawan siya ginaganon. Oh, nasa gilid siya, no? Khaled! Oh, ang bebe, ang aking kuya Khaled. Oh, Lola, overnight po kayo? maybe. Overnight, maybe. Today is my niece's son birthday. 8 years yata. Oh, 9. Kalia, oh, mauuntog dun sa ano, Kalia. Ang aking mga libangan, ang twin namin. Kami may may swimming kami. Lulublo ba yan, ha, Khaled? Khaled! Gusto mo nang mag-walking? Hello, come here. Come here. Dali. Kayo, Lola. Come here. Come to Lola. Come here. Dali. Come. Come here. Come to Lola. Oh, come to grandma. Sabi sa'yo, i-Englishin natin eh. Come to grandma. Come here. Ay, may bago Lola. Oh, Lola. Aled. Lola Ingkang. Oh, ang grandma na Banana. Pilay. Banana. Pilay? Di naman. Konti lang. Who want to eat banana? Khaled Oh, wants to eat banana. oh, tamo, sumusunod na siya pag sinabing come. Ang mga baby namin. Oh, good morning. Maglulublob kaya? Magsuswim? Ha? Khaled, ayaw mo mag-sleep. Nasa resort kayo. Invited sila sa birthday. Sleeping, Kalia. Oh. Kalia is sleeping. The boy not yet is sleeping. Presko po dito. Sleep. Hey. Ayaw pa matulog. Khaled! Uy! Khaled! Balloon. Sa bahay ni Jason? Kumain na ba kayo? Ibang-iba na ngayon, pati bata. Baby pa lang, nag-message na. Baby pa lang, nagsa-cellphone na. Grabe. Nabaliktad na mundo, nabaliktad na. Umikot na. Oh, sila dapat pumunta sa akin dito. Hindi ako dapat pumunta doon. Puntahan nila ako dito. Tsaka... Hindi, sila. Puntahan nila ako dito. Sleeping. Ang aming Khaled. Sleeping. Komportable siya. Aircon. Swimming day. Happy birthday, Craig. Enjoy. Yan.
Ay.